Omogambi gaki abayuti gaki bono nkibakwirira mama gaki shuali gaki omogambi nayo ratokonye shuali nkibono tokori gaki nkibakwirira mama gaki bono gaki amaru gaki negentu kyo kubwatira omonto gaki igo kwana as if you don't know the law osenko yana asa abana basomire kinyoro noyo moburi lakini no manyete consequences chioko engama Nkarenga na barangiri chiparasa ganko baburi iguru ya marwa. Mama tagachire chiparasa mpaka na kiki ataka the consequences. Nabo ateristiri ryo ko butoruya. Isutikieri. Ta cheta marukiaya. Do you understand? Amarwa ya igakoreta chiparasa. Do you understand what you are talking about? I know na kyunko koteberinga na ireta akana charist neri aba obsabataracha ko tebani. Kwana bunota gitaye. Ya Omogambi nayo ratokonye nchirate yonda konya abana ba minto muisondo mu minta kabwato bono mama obwatiro kyale kubwatiro nya muisyo mina ekero achite gutambuka kurusia ngombe ito yachite kuri chinsi yago banda kabwato nganko ibaringa. What can we ever do and itakuwa right? Wait. Omoisyo senko ibaringa engombe ito yachite unamtetea. No, it is honest. Because he's your brother. Not really. Igobona abamubwate nabaliri. Abatonerete sekenyor batayite toruga igasenga nchya marwayu nero babwatere tubono mama gaiga. Nyoko. Tuamukaniri bwire atige koenga. Naende namotebiru no nyotegete koenga nabwate enchirara enge kinyorunke affected. Lakini muri gotegera. Kobwabu nakwanga for now. Tindo chuna ndabakonye. Nabogo tokonye. Ongegasi osorusi mama minto echera. Gose onkonye kwaendera na masomani. She's been saving erindangire college Omogambi. Bonekero mwamuirega asabu gose ne fine obesa buriyo bakakonyora agachire wendese serikali. Serikali enare gotokora twakora ibintu bine. Ongendi mama bwate gasikanga nkwengara marumu. Negwete muno gukwana. Sorry, lakini ntaite tu you be in my shoe. Nincha boni go mwana mwanne se family. Tinda soma. Singe nchi chibese china chimama akuri. Enchire yakuri. Why don't you apply for bursary? I am the one who sends bursaries. Kwanya kolete form yao. Kwanya kombori. Inche ngokobori. Those are the things you use your knowledge. I knew my mom could meet my needs. Jesus, yes, babai. You are not going to make this rekanana Omogambi arum. No. Ekeregen to get canary. There are other channels so you need bursary, you can get a bursary, you apply, you are in college, I am aware, and I know colleges right now are offering help. It's okay, nipate hiyo bursary. Abana ba mintonki bakori. Bursary yunkoragirira abantonka. You talk so rudely, Muisakoi. I'm sorry, maybe near intimate Bunambo and the way express in a way or feel respectful, but that's the best I can offer. Magom, thank you again. Beyond. Did you eat the one? Like a quiet car. I give a rosura gocha, I'll get it. I am so backward, query, I refresh, and I'm going to call your Maswari in Tercunara Queer. Soro chakire konge chuma nyiti tin komo soka chimba arangateri mana kongateri ro baroromo njiko soka nyore garra nyenza iri kikia komori tin komanya umonto wa chakire okomo ebiruge bisinini nganga kwa moncha chake gutukwati chingo uraranze inki osoro tali gukwana ninki gara ire njenta te kuri kwanzo umonto munganga teri chingo endo sene diri ane njena to abwate ngaki ngero usura maru usoro tamasa gocha mwana karochi ongero usura maru ayo monto munga uri gwatiri chingo lakini usoro mongera maru tindo chiko sembu yako ngirayo usoro njendo chinga twachakire gusinyana nere usoro twachakire gusinyana nere iganta te gwake sabu ngaundi yayo monto munga onande tindo chi ngana atakalionzi nere tindo chinya na wonte ngediri tu abangete ndaro nanje te kumuri na maru asikyo komori na maru nande na otete ngero usura maru usura tamasa gocha mwane ka riborunge sinjo nimbwate gento getengokora
basi eria erina mwate chiri chindi chia kuruga riro chiturang'akana bono eto igwananete naki kwang'era osora amaru wacho mutinyi na gwakana to igwananete bai chiri ne chingokung'akana omutinyi tigana bakunywa amaru amanga akoreta abantu chai ng'aki otagete magoma mente besa imuke igora ake igorore nkore namwa mangi irenga otagete ngomete yani amaru a siringi 50 omwe tuna rero sukari ya menta nabasikari ocho bakona kuminyoka 50 tari kuigota amaru aga ne irio nyiboronge ga nonya na ya nonya 300 igari ituko kurumamba kamaragoba amaru a 400 boronge ga na bakumuisana egere gagocha bono nyumba atindete mamia ine muntu kyura nywa amaru 400 echangari ituko mambi mugaso apana ya tiga kungibera nae magoma ukungibera kindoche tuma teke baba kilikonye toko beka siringi 30 rero kire 70 koraiga ebituma kuna bile siringi 200 eke baba kilikirire tiemia tiga nkoerese toigwane ochaka rero ngero sura marwa 200 geko ikomo ali bumutinyi wacha kuri ili busita kurwa se 200 yebo mentake igona linkorite magoma osenga kyotaite yando mochumba chikunyoro mwako nae tubate diri ko manyango koeresa burunge naki ebituma bile 200 esukari gementete eke baba kilikia 200 nchiko magoma tina gukwana lioka na koeresa ngaki ochaka rero ngero sura marwa 200 geko mwali bumutinyi wacha kuyiri busita toigwana ine paka nkore diri mbwate diri kigose te guchanda diri yane mbwate te masa gusumbo bono onya basa bakungu bande bakoreranga mwana basacha bomeiroro bakandoche nga bakale bataite kosana mwana nyumba nyaro aya nikibono taito sura nywa marumo muigatiria amaru a siringi 200 kira rituku ngero sura amaru nimbwate diri ngoko diri kira kini ntebi ayorore nande nkomo aya ntebi ine yane nchebueka nontagarete ine yane tigaye gusumbuka ine diri yana ngero sura amaru ne usu gangine kando wati murana kule inki gose nas tukire nangenda ngigatiri musacha era amaru ina ara kurarira aye usoro mwamaru nataka kurara mwao mwarire gesona akoreki aya naro nakule bono tuna guchandika ngusoro tajeti nontagarete osinje ngogote osinje mugoso sinjera gotebi kirendo gonjandira ngokweresa aya bono gagocha kurara mwana abantu bari gocha gonkuminga na bekeira basacha kababa bakaya marume bono omugambi gwatebire byegoreye basari na nyorire na ichoiri na nyorire na chire school inkaga mama naragire sengenche basechi basari aratiga kwenga amaru ayu abumogoteba amaru asaliri mbaira ne chinsobo baba igo bono gotagetencha I lose my job just because of your mother? Not really. You should be a parent enough to every kid in this You think I'm village. not a parent? Then I should be feeling I no muibori manyengo you ga korega sengencho na bwate obwanchan bori bo muibori so mwana. Ko bo muibori tai lazima no mwana. Ento ekore to bwanchan namaru. No ko care about other Excuse people. me, Moisekoy. Law is law. There are many ways you can talk about what you're talking about. Ebinto ne bingora nkwanere kose no chikosori echinchiranere turakora mangana ayu without necessarily koenga amaru. A village yeye amaru aro we are doing without. Kwane kubori reason. We are doing without. Kwane kubori reason ya We kora are doing without. It's okay. Abantu abakunywa amaru mwana narunya gocha onerwa amaru re under 18. Abana abantu bako make decisions by themselves and they know the consequences yoko konywa maru excessively. Then the issue is not who is taking the source. When you wait baba, a source ya maru we katonye cut off. Ekiara abantu banchite konywa maru. So we must cut the source and the source is your mother. Na ende ige ki kerokyo. And it can never end like that, Moshmiwa. Again, Tora akora no komo egasi ayakoranga ebobeso bunara konyore samaru onge bogo chakurwa. I'll do away with this. But meanwhile, ine rehearsal ya Omogambi. Nora renchara. Tuchakira mbuya obotaka na botokorare nyomba ya matoba aye mbuya bwagachite. Twanchire korare sitogo tweru. Ntobu ati borangeti. Mechando ne mengere se nyombe yo.
bono mento korara nchara ndagerita yo Omogambi. Not that amaru ayu narutware kuntwara. Amaru ayu narare gotoi sosi ndagira to kurtwara. So now it's end of everything. Igo mugondoli mubwate nkimoko korera. No maite bitina bigendere tekenyore gore murimo. No maite biya kabisa. Tinda etikonya commission ngatata sakare nini. You know everything. Tari nchembwana tangchanko igo rich file gore yangu. Mugwe choka. Ninchembwana tekochoka bibo. Ingo. Wono go senaye gwachire kombori gore about your mother. You are also no bwenete nayo origie nchirikia nayo moisekere ndo monene. Sei nagu. Obange Mugambe na nyoko mutige korosia maru. My point is clear. Maru untoligo chikwala, maru untoligo chikwala o. Inyomu indunka ga business. Konyomu na gotanyomu is your own business. Simuache pombe ikuwe our own business. Ah, pana. Eki baba ya. Okay. Eki are goni gasia no tete konsariri. Ono rende. Ligienchera nyokonto rena toko mokora. Lakini ligienchera yogo tiga ko enga marua ekenyoreke. Moroje na mwasarichi family ase njoko enga marua. Moroje baba osoro na bari. Noroje osoro mbari ko gimimechi. Omogambi. No moletere mo ase ngenche maru nyoka korosi. Aye. A point ne marua aro yaya. There are other issues you can bring on board in the Mogende, but not Amaru. Amaru, no. Oboremo is another factor. No. For over 5 years, but you people are not chipping in to help us. Lakini bona Amaru okoba ni ntuma mokorosi, a very problem. You are going to cut it off. Kaito koragira koro. Sort out the issues, and you will be fine. You are the chief. Yes. You are the chief. Chief teriko genda michiko gamboro. Chief yakole terwa mangana ya gamba. Get it right musiko. You might think cheroko nganduru. I'm not your age mate. I'm not your age mate. Genda mwechoke kuruseino. Umanyena amaruaro chief okane. Finished. Other issues, what have you? That is a discussion for another day. Mugambi bono ngano nani ga surrender bono ni ngora na chingen chiamaro ko. Tindo kwa ga shiketi nyibuati. Chingen chiro china bango kugurira. Ambesa timbuati. Asante, but you can still consider Mamo mintaira neka. Maruta liko rosu. Kenyoreki. Manyabu. Yanda. Asante. Hey, na kule tapimi. Ai magom. Usa no mate no Omogambi onda tete kenyoreki. Boneka. Tebi Omogambi akwanga ise gusa no mate na bagu kwanga isa pina ande tuyeka pino ene litukeli. Yukote garenge ntongo gotebi ose. Itukondiri ura yeke kenyoreki. Sano mate gento ndakore. Igoteme genteke. Aito kore bunango gotebi gose itukondiri ura enge kenyoreki. Kerugo. Use gwanta insiringi 200 kira lituko. Yebo. Igo Omogambi bunachete bwana bono ngochule kumukani bitaja. Tari gotacho. Itukondiri okomanyora gocho. Amina. Hey. Itukondisho. Abasonyo gotagete. Toyenga pi. Ya kingingo someria abana bane barare nchara nyasaye kibone baba monyi boli igubane gentongo kwere na igure baba aya no mwana one ngeresa bona na kiki na gotei osoro mongera amaru mutinyi gokwera na acha no ichibesa wacha kwa ichibesa sindi tori ko boli osoro no ene siringi njuba ka sindi mboli chibesa eli akorete ro nkubwatandi ingi gakorete mo aibo ata sauri yake chingo na ngateli tigawateri cheninkanete bakire no Omogambi tacha kungiteri itukondiri agotsa serinje nako eresi nyigeni itukondiri Omogambi acha utachamwa una indi kwanyigu itukondi ono ene iri mokoro Omogambi no embono na maite ngochire mwao na chetara kangosa sana kangosa bubi kirubuga kinchara nkare besiri ndanywete kuri muisunde to kuranga kana tingo kobekere simi mene bwata machando kokobekera ande simi ni atatu chiri choka ngokobekera ande simi sawa chinji bwati mochando iwa bana
Igo twakorire ndiri. Ediri giko ino. Ngwa kontera kinya gatiri. Aye. Ini ya nenje. Na nyasaone. Kwa nyuguri. Njege ntuge kora ndendire baba kerubone. Abagambi mbaja bwone. Ore gasi engiya. Nako gwatana na gatata na boko ngana murutira ni miringe liona. Sawa. Aya bani nje nko bangi. Ai. Anje tiganda seri Tyson yone ndagera. No chenga sasa bayabeire. Sawa. Aya baba. Ne kwabiri gukuriye birugamo n'ikimese cyurabeka sabisi yao bono Neyland Furnitures niko babwate kimesa amo nebiruge byo birosiriya mu nobumanyi bw'igoro mbabwate office linking waiting chairs, mesh waiting chairs, boardroom chairs and tables, executive desks, counter chairs, orthopedic chairs egati y'ebintu binde binge igo bagotuka asuno cyuri obusungo asamagajo a Uhuru Power Headquarters irongo ryari tangani ime yomo cyuri obusungo boigo mbagwa turusegero ndi meye chinsemo kire cya Kisumu asamaga cyamanyikanta na Mega City Plaza asamange bakirisi migwetera sinamba enoti sarabiri ejyamo enoti inye ejyamo inye isarabiri inye usigwetera sinambende enoti isarabiri isaronesatu ibiri inye ejyamo inye isarabiri inye. Neyland Furniture, simply elegant for quality home and office furniture.